Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillah fala mudilla lah, wa may yudlilhu fala hadiya lah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan, Bapanda Pembina Yayasan Sirajul Huda Paoq Dandaq, beserta dengan semua pengurus yayasan, dewan guru, santri, jamaah bini laki yang insya Allah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, alhamdulillah wa syukrulillah. Polih tiang pelungguh sami mangkin bersilaturahim, bermuwajahah, bermuzakarah leq majlis pengajian saq barokah niki. Mudah-mudahan teterimaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaq jari lebih taqarrub tiang pelungguh sami kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Lueq gati ruen rahmat Allah. Lueq gati paice Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muq sipat saq paling kereng tiang pelungguh sami ucapan paosin oleh asma Allah Al-Husna adalah sipat Rahman, sipat Rahim. Sipat Rahman, Rahim paling girang tesebut oleh 99 Asmaullah Al-Husna niki. Napi kenan Rahman Rahim? Maha Pengasih, Maha Penyayang. Isiq tekangen tiang pelungguh sami. Anden lemaq leq akhirat tiang pelungguh sami tehisab isiq sipat adilnya Allah, badeq sekediq yaq bau selamet. Isiq sipat adilnya Allah, sekediq daq bau selamet. Misal, et itung diriq, hisab diriq temangkin dalem sejelo niki araq 24 jam. Araq pire jam mut kadun taat? Araq pire jam mut kadun sembahyang? Lamun sekeq sembahyang doang 5 menit, berarti araq 25 menit tesembahyang saq lime waktu. Pire jam mut sembih niki boye TV, boye video, TikTok, dan sebagainya? Pire jam mut kadun niki ompet batur? Sampe-sampe ye taek masjid doang niki salat Isya, Magrib ini teraos batur poroq te. Muq kire-kire niki mbe lueqan ketaatan atau kemaksiatan? Mbe lueqan waktu temut kadu taat atau saq sie-sie kance saq dose? Tentu lamun teq jujur secara adil, lueqan waktu saq sie-sie beromboq isiq maksiat daripada taat jaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muq berembe tentang selamet tiang pelungguh sami? Berkat sipat Rahman Rahimnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Satu kebaikan dibalas 10 kebaikan. Sai-sai karyan sopoq kesolahan, tebales 10 kebaikan. Niki salah satu Rahman Rahimnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artin, saq andet sekalit gaweq pahale, siwaq kalit gaweq dose, masih temenang. Sekalit gaweq pahale, siwaq kalit gaweq dose, masih beratan pahale kemben, sengan sekeq pahale niki yen tekalian 10. Niki berkat Rahman Rahimnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sejam tegaweq kebagusan, siwaq jam tegaweq sie-sie dose bande, masih beleqan pahale niki saq sejam niki kemben kali 10. Oneq kelemaq-lemaq inggas tenyampah, mu inget temangkin niki jelo Selase araq pengajian leq Pondok Pesantren Sirajul Huda, beniat insyaallah laun yek hadir doang ngaji, tecatet sekeq wah mauq pahale. Sekedar niat. Muq ternyate burung temauq ngaji siq lantaran ujan, atau siq lantaran niki dateng traktor niki leq bangket. Aneh burung tengaji mangkin, tetapusen pahale sekeq cat niki nenten, tetep temauq pahale sekeq niki, niat tet pulih. Mu alhamdulillah, payun teberangkat mangkin silaturahim bedait kance tiang pelungguh sami leq majelis niki, tecatet 10, berarti 11 so mauq pahale. Nah, laguq lamun kelengean niat niki, oh, laun saq lamun sepi ruen isin penjage warung saq yek bait doang rokok sebongkos ndeq ke bayahan. Niat niki, yen catet siq malaikat Atid dose, ndeq man juluq, baruq niat, ndeq man mauq dose. Ojoken warung rame dengan burung bait sebungkus, maka ndeq mauq dose. Payun mebait sekeq dose. Niki kemurahan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Falahu asyru amsaliha, dia akan mendapatkan 10 kali lipat dari perbuatan baiknya. Niki kalau ibadah biasa, bahkan ada yang niki sampai 700 kali lipat minimal lamun napi niki, lamun sedekah. Sedekah niki nenten 10 kali lipat. Berinfak niki bukan 10 kali lipat. Membangun madrasah, pondok pesantren, majelis pengajian bukan 10 kali lipat. Laguq sampai 700 kali lipat. Kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Dengan saq menafkahkan harta bendanya di jalan Allah, dan bine maraq dengan talet sopoq tolang, sopoq buaq, buaq niki bedoen cabang pituq, setiap cabang niki 100 buaqan. Pire jarin buaqan niki? 700, setolang jari pituq. 700 tolang. Maraq basen Al-Mukarram Bapanda baruq niki, misal mangkin bongkar niki majelis taklim, sugulan niki seret. Napi baruq niki? Tiang saq parap kesebutan. Pokon kantong napi-napi wasilah niki, ndeq serning kantong kutang niki. Dakan kantong saq daleman niki silaq sugulan misal 10.000, pire pahale niki kalian 700. Pire jari niki? 700 kali 10.000. Pire? 70 juta. Silaq. Araq 2.000 sit besedekah mangkin niki berinfak di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kali 700 sama dengan 1.400.000. 2.000 doang niki. Lamun sedekah niki 700 kali lipat. Maka nenten at mangkin niki ya, perekengan laloq niki dakaq-dakaqan saq 2.000 silaq. Mun tiang ye dikene Bapak Bupati niki menerima sedekah tiang walaupun ndeq ikhlas tiang terimaan. Walaupun pelungguh ndeq ikhlas, tiang ikhlas nerima niki kene niki. Kembe niki, sengaq lamun ojok bangunan masjid majelis taklim mangkin taoq ndeq ikhlas. Tebangun masjid, tebangun yayasan, araq anget ndeqman ikhlas mangkin ndeqman mauq pahale. Laguq setaun niki araq 100.000 leq senyugulan, masih mar anget kurang ikhlas. Laguq setaun gerah masih inget. Wah, setaun. Masih tinggal setaun, nggih 2 tahun. 3 tahun segerah perekengan laloq. Ni dengan pelit laloq niki mun 100.000 doang 2 tahun ndeqman niki lupaqan. Nah, dengan saq ikhlas niki lamun wah lupaq engkah nan inget entan wah besedekah. Nah, niki ikhlas aran mulai wah ngelek kuran pahale. Laguq lamun tebeng dengan niki ndeq ikhlas, ndeq mauq pahale. Laguq untuk amalan yang mengalir niki penggunaannya, maka kenyangket ndeqman ikhlas, nggih ndeqman mauq pahale. Laguq lemaq lamun tuah ikhlas, mulai ngelek pahale niki. Angkaq iye niki, dakaq-dakaqan kurang ikhlas lamun untuk majelis taklim, untuk masjid, untuk madrasah, silaq bae niki nyugulan nyumbang. Sehingga lemaq insyaallah ya ikhlas. Insyaallah, lemaq inggas lowong rampek saq. Mudah-mudahan saq tetu niki biase saq ye doang. Andike mauq PKH saq 300, satak nyugulan base niki. Sengaq saq ndeq mauq. Maka-maka mauq lemaq niki due gerah kedian kumaha aku siq nyugulan unin burung satak 100 wah uni. Silaq nyugulan 100, bareh juluq unin malik. Lemaq aru unin. Lemaq aru yang nyugulan malik niki, mulai betip-tip niki PLN. Napa niki? Kilometer lebih burung nyugulan payu. Sengaq ndeq kanggo angkaq tunde-tunde lamun pegawean solah niki. Nah, niki alhamdulillah. Mudah-mudahan niki sebagai napa niki semangat tiang pelungguh sami. Muq pantes niki Allah Subhanahu wa Ta'ala bercerita dalam Al-Quran, lamun tiap mate lemaq tiang pelungguh sami, pasti nyesel selapuq. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis riwayat Imam Tirmizi, "Ma min ahadin yamutu illa nadim." Ndeq naraq sekeq-sekeq dengan mate kecuali yen nyesel lemaq dalem kubur. "Wa ma nadamatuhu ya Rasulullah?" Basen para sahabat, "Napi mun seselan, wahai Rasulullah?" "In kana muhsinan fanadima ayyakuna izdada." Lamun dengan niki dengan saq solah, dengan saq pacu, lemaq nyesel, napi mun seselan, kembeq ndeq lueq antak pacu laeq. Nyesel. Dengan saq girang besedekah laeq 2.000, ni ruen pahalem 1.400.000. Ya Allah, kembeq ndeq 5.000 siq besedekah laeq. Nyesel. Dengan saq girang ngaji niki sekali seminggu, niki ruen pahale ngaji, kembeq ndeq due kali seminggu ngaji laeq. Nyesel. Wa in kana musian, laguq lamun dengan niki dengan lengeq, dengan saq ndeq solah pegawean, nyesel. Nadima alla naza. Kembeq ndeq cabut diriq, kembeq ndeq tobat, kembeq ndeq tinggalan perbuatan lengeq. Bareng laeq niki betaroqan. Lamun menang, tiang nomor 4, unin. Si nomor 2, unin. Sai menang betaroqan. Bareng betaroqan. Muq ternyate leq kubur, ni dosem betaroqan laeq. Dakam saq menang laguq rin dosem. Nuk baq kance betaroqan akan araq dose nie. Anu kalah ndeq sengan betaroqan, bukan sengan saq kalah, pade te betaroqan, kembeq nie saq ndeq mauq bedose. Atau tiang saq kalah angkat bedose, nie menang angkat ndeq bedose, unin niki. Oh, sengan nie laeq wan tobat. Sendeqman mate, tobat. Ie tu nyesel, kembeq karan ndeq tobat laeq. Nah, ternyata Al-Quran menjelaskan napi penyesalan pertama tiang pelungguh sami lamun tuah tecabut nyawe siq malaikat maut. Napi? Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa. Lamun tuah mate niki, monyan ruen pahale, monyan ruen dose, napi basen, "Ya Allah, seandin tetunde gamaq niki, yek tebeng irup araq-araq seberaq niki, ajalin qarib, waktu yang sangat terbatas, waktu saq sekediq." Yem kembe lamun tebeng irup malik? Pertame kali yek lakuan adalah fa asaddaqa, yek besedekah. Jangan kembe 700 kali lipat. Ye mun seselan niki, tenyesel karan laeq. Tunas irup araq-araq seberaq, ya Allah. Yem kembe lamun irup, yek besedekah. Wa akum minas solihin. Saq keduen, yek jari dengan saq soleh, dengan saq pacu. Laguq ndeq tini, wah kedung mate semate. Pemangkin masih tirup niki. Ittaqun nar walau bisyiqqit tamrah. Jagaq diriq oleh api nerake, mane-mane besedekah isiq setenge kurme. Napi niki ruen kondisi besedekah siq setenge kurme, enggaq-enggaqn bedoe naraq setolang kurme. Kondisinya niki, ie nyakit, ndeq naraq bedoe napi-napi. Enggaq bedoen kurme araq sekeq sebiji. Muq dengan dateng ngendeng, beng, peleng duaan, beng. Niki hadis menyatakan hanya setengah kurma. Muq nenten niki, apalagi 2.000 rupiah niki, lueq aran niki. Laguq lueqan side solah. Nggih. Alhamdulillah wa syukurillah. Kemudian tat saq rajin ngaji niki, ya, syukuri, bersyukur mauq tekesempatan hadir dalam majelis taklim, mauq kesempatan ngaji. Dengan sampun tiang matur niki, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada sahabatnya Abu Dzar, "Ya Aba Dzarrin, la tagduwa fata'lama ayatan minal Qur'ani khairul laka min an tusalliya mi'ata raka'ah." Wahai Abu Dzar, ye melumbar, ye perajah sekeq ayat Al-Qur'an lebih baik bagimu daripada engkau salat sunat 100 rakaat. Wa an tagduwa fata'lama baban minal ilmi tu'malu aw lam tu'mal khairul laka min alfi raka'ah. Khairul laka min an tusalliya alfi raka'ah. Alfa raka'ah. Engkau keluar mencari satu bab ilmu, baik diamalkan maupun tidak diamalkan, lebih baik bagimu daripada salat 1.000 rakaat. Entat saq rajin sembahyang berjamaah niki leq masjid, alhamdulillah. Laguq apik-apik niki araq jalan tame setan. Napi jalan tame setan? Pertame, merasa riaq, sombong, ite paling kenaqan, dengan lain salaq. Syukur entat rajin, syukur entat pacu, laguq dendeq langsung ponis dengan saq ndeq rajin niki sebagai penghuni nerake. Ya, salaq tie saq. Kembeq, sengan belum tentu terimaq masih tiang pelungguh sami niki. Kembeq, sengan ie lueq lawang surge. Araq pire lawang surge? Araq baluq. Araq baluq lawang surge, mbe-mbe jalan niki silaq. Ndeq tao jalan sekeq, boyaq jalan saq nomor due. Ndeq tao jalan nomor, boyaq jalan nomor telu. Laun niki mungkin maksudnya motivasi. Misal, berembe entat niki ya solah. Leq ngebang muazin kena hayya 'alas shalah, nie masin begawean. Kata-kata niki sebagai motivasi, targhib wa tarhib, nggih. Betul, bener. Laguq secara pekih, mut salaqan dengan saq misal ni ndeq langsung ya lumbar lepas pegawean niki, betul apa tidak niki salah secara pekih, niki harus kita pelajari. Memang seharusnya hayya 'alas shalah paling afdal langsung sembahyang. Laguq lamun ndeq langsung sembahyang, ye salaq dengan ini, nenten ndeq salaq. Kemben ka dalam pekih kanggo sembahyang sampin tutuq waktu. Ni langsung meponis dengan salaq. Langsung ponis dengan wah tie ndeq mungkin mendapatkan rahmat Allah, lebih napa niki, lebih mementingkan dunia daripada akhirat, turin parah. Nenten. Kenapa? Karena Allah telah memberikan izin mau sholat di awal waktu, di akhir waktu, tetap sah sholatnya. Ayo kita bayar pajak, basen pemerintah, ndeq sening bulan Januari enteq mayah. Dakan akhir masih teterimaan. Walaupun kena ayo niki bulan Januari, ndeq langsung kena. Laguq wajib teniki. Harus kita mengatakan bahwa memang yang paling afdol adalah di awal waktu. Niki saq paling afdol. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu, mengenai pintu surga. Hadis niki teriwayatan si Imam Bukhari. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, "Man anfaqa zaujaini fi sabilillahi nudiya min abwabil jannati, ya Abdallahi, hadza khair." Man anfaqa, sai-sai saq impakkan, sai-sai saq nyugulan, sai-sai besedekah isiq napi? Zaujaini, dengan sepasang, due benda, due barang sepasang. Nah, lamun besedekah niki ada saq sepasang. Barang due macem. Sai-sai besedekah due macem, sepasang, andene manok, aden saq nine mame, besedekah. Anden lamun sandel saq niki, ndeq terimaq sekeq niki. Sepasang. Anden kepeng niki beras endah. Bau saq kepeng doang niki, laguq niki kelebihan dengan saq besedekah sepasang. Sai-sai man anfaqa zaujaini fi sabilillah, di jalan Allah, nudiya min abwabil jannah, yen tetempoh leq lawang-lawang surge, "Ya Abdallah, wahai panjak neneq, wahai hamba Allah, haza khair, ini adalah suatu kebaikan." Ya solah gati niki jari. Faman kana min ahli sholati, muq sai-sai saq rajin sembahyang, solah tan sembahyang, kenaq tan sembahyang, du'iya min babis sholati, yen tetempoh niki oleq lawang solat, babus solat. Khusus lawang saq tetame dengan saq solah, pacu, bagus nilain leq dalem masalah sembahyang. Niki lawang saq pertame surge aran babus solah. Jari dengan saq girang sembahyang fardu, sembahyang pacu kenaq entan. Saq kedue, wa man kana min ahlil jihadi du'iya min babil jihad. Lawang saq kedue leq surge teparan aran babul jihad. Sai-sai saq berjihad fi sabilillah, berjuang di jalan Allah, Andeq neq perang, lalo neq perang, andeq neq dalam masalah damai, dia berjuang dalam meninggikan kalimat Allah, berjuang dalam pendidikan, berkorban waktunya untuk berdakwah, maka niki yang tepesilaq tedawekan tame surga oleh babul jihad, lawang jihad. Wa man kana min ahli siyami du'iya min babir rayyan. Sai-sai saq rajin puase, puase wajib maupun puase sunat, tetep puase Senin Kemis, tetep puase telu kali sebulan ayyamul bid, tetep puase niki leq jelo-jelo saq tesunatan, maka niki yen tepesilaq oleh lawang saq teparan lawang Ar-Rayyan. Rayyan untuk dengan saq rajin puase. Wa man kana min ahli sadaqati, muq sai-sai saq rajin besedekah. Sedekah malik niki, ibu-ibu. Sai-sai saq pacu besedekah, rajin besedekah. Laguq maraq baruq niki, gambaran dengan saq bedoe sekeq kurme, araq dengan ngendeng besedekahan sepeleng, napi kenen, dendeq besedekah selapuq. Nie enggaq bedoe nasi sebungkus, dengan ngendeng nie kelapahan, silaq unin nie mate, ndeqn kanggo niki. Ndeq kanggo selapuq, mane-mane pade sepeleng. Siq pemurah niki laun selapuq taun nyumbang, laguq senine ndeqn araq mun beng niki sine yaq belian tahu tempe, dong mejan leq bale. Araq kelebihan. Laguq nenten sampe pirak saq cukup taoq keq nyugulan, ndeq tiniq cukup. Ndeq tiniq cukup manusie niki anden bedoe due lembah emas niki, pirang ke bedoe saq ketelu ne nuni. Enggaq nape ne penoq biwih manusie niki lamun wah tesompel isiq tanaq. Napi kene niki? Mate. Pet masih irup niki, angkaq ndeq tao kene niki, lemaq juluq nyugulan niki, ndeqman bedoe bale. Yaq pinaq bale juluq. Yaq pinaq, yaq beli montor juluq. Mangkin saq enggaq bedoe kepeng, ndeqn bau niki masih. Kembe, ye sit pancing rezeki adeq saq bedoe araq sit pinaq bale niki sedekah. Contoh niki mangkin bedoe ente kangkung niki. Lamun ndeq sedekah, ndeq pokes, dait kangkung saq giraq sedekahan niki, mbe rembekan niki kire-kire? Rembekan saq giraq sedekahan. Sekeq selalu ndeq bani pokes-pokes niki, enggaq wah rue ngeloyo niki. Laguq lamun girang pokes sedekah deng si rembek sere bagus. Jari ndeq selapuq niki saq tepeleng niki sere kodeq. Sere inin sere beleq endah saq tepeleng niki. Bapak-bapak niki laeq anu kodeq bedoen tesunat niki muq. Nembe sere beleq ape sere kodeq niki nggaq sunat? Ibu-ibu patah maraq dengan saq wikan bae ni. Paling beleq base. Ya kene niki lamun sunat sere beleq. Lamun girang sedekahan sere beleq harte bende, insyaallah. Nah, sai-sai saq girang rajin besedekah, yen tepesilaq, yen tetempoh niki tame surge oleq babis sedekah, oleq lawang sedekah. Faqala Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Abu Bakar niki langsung nunasan, nani sebut empat. Padahal lawang surge araq baluq, baruq sebut siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam empat niki, Abu Bakar As-Siddiq niki nunasan, "Wahai Rasulullah," basen, "Bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, ma ala man du'iya min tilkal abwabi min daruratin, fal yud'a ahadun min tilkal abwabi kulliha." Wahai Rasulullah, araq dengan saq tetempoh niki oleq selapuq lawang. Ya, ndeq lawang darurat. Baluq lawang surge selapuq nempoh tame, niki jelame tame selapuq nempoh niki. Araq ndeq dengan tempoh oleq lawang saq baluq niki? Ya basen Abu Bakar As-Siddiq. Maka Rasul menjawab, qala na'am, nggih araqan, wa arju an takuna minhum, dan saya berharap dan saya yakin bahwa engkau, wahai Abu Bakar, termasuk orang yang dipanggil dari delapan pintu surga. Beliau niki Abu Bakar Siddiq, selapuq lawang pun, silaq aku tam, aku jalan. Berembe tiang pelungguh sami niki, boyaq mbe saq taun. Sembahyang tat rajin niki, boyaq jalan sembahyang. Oh, tiang niki puase jalan, puase. Oh, tiang sedekah jalan, silaq rajin besedekah. Niki sempat dulu niki. Dalam hadis niki tersebut empat. Mbe sempat saq lainan niki araq aran babut taubah. Babut taubah niki dengan saq gawe dose lueq, dengan saq girang bemaksiat, laguq li akhir hayat niki tobat dengan taubat nasuha. Denman sempat gawe kebagusan, denman sempat gawe kesolahan, aruan mate laguq sempat tobat, maka lemaq niki tame surge jalan lawang taubat. Niki saq nomor 5. Saq nomor 6 aran babu kaziminal ghaizi wal afina anin nas. Bilu aran lawang niki. Babu kaziminal ghaiz wal afina anin nas. Lawang oleh dengan saq taun tahan amarah. Ndeq jelap emosi. Dait lamun araq dengan salaq, jelapan maapan kesalahan dengan. Niki. Sili niki anu sulit ketahan. Kanggo sili saq ndeq kanggo niki peturutan rase sili. Dia tahu ya balaq dengan sili, saq sengaq sili niki adalah manusiawi. Araq manuk anu jok nepe niki musala misal, sili langsung melet ampes matin. Nah, salaq niki. Sili niki gerohen, demak mut gorok. Nah, ini niki saq aret kanduk. Niki mun ampes sampai mati, mun nyesel lah, undang ne, nyesel kegorok me baru terlambat nyesel. Sili ndok bije niki mun padek, mun nempuk sampai polak kanak niki. Tame rumah sakit 5 juta sin mayah, ni rugi. Kenyesel karempok baru, ya ampun, harus tahan emosi. Dengan saq tao tahan emosi niki, araq yang tempoh lemaq leq surge oleh pintu kaziminal ghaiz wal afina anin nas. Saq kepituq babu zikri, dengan saq rajin zikir. Gampang niki girang zikir. Lampaq-lampaq subhanallah, subhanallah, subhanallah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Niki zikir doang araq. Lueq-lueq entar zikir. Niki tetenaq zikir leq masjid doang hingga sembahyang tong masjid telu kali niki. Araq due tolang masih. Imam niki yang pun perlu imam bebalik kade saq monyan saq isaq. Niki laun ndeq balik-balik imam subhanallah pas bedoe niki ndaraq kance nia, mbe lain dengan. Ie ntat niki lamun ndeq tao besedekah siq kepeng, besedekah siq zikir. Dengan zikir niki sedekah pahalene masih. Kullu tasbihin sedekah, wa kullu tahmidin sedekah. Selapuq tasbih, tahmid, zikir niki sedekah dah. Angkaq lamun ndeq naraq kepeng isiq besedekah, lueqan tat zikir. Lamun abot zikir, lueqan tat besedekah. Paling bagus andin lueq zikir, lueq sedekah. Laguq laun dengan niki zikir ndeq mele, sedekah masih ndeq. Saq kebaluq babul aiman. Lawang saq paling kanan leq surge niki saq khusus untuk dengan saq tame surge bighairi hisab. Ashabul as-sabiqun as-sabiqun. Orang-orang yang terdahulu masuk surga tanpa hisab. Niki sullatun minal awwalin wa qalilun minal akhirin. Sai saq tame niki, tame surga tanpa hisab niki, lueq leq jaman-jaman awal Islam, laguq araq leq jaman akhir laguq qalil sekediq. Jaman-jaman tiang araq tame surga tanpa hisab araq, laguq ya qalilun minal akhirin. Lamun ashabul yamin, sullatun minal awwalin wa sullatun minal akhirin. Lueq leq jaman awal, lueq leq jaman akhir. Niki empat niki berbeda pendapat ulama aran. Araq saq bebase, ndeqn babul kaziminal ghaiz, laguq babul haji, dengan saq lumbar haji mabrur. Araq kene, araq saq malik pendapat kene ndeq naran babul aiman niki, laguq babul walid, dengan saq berbakti ojok dengan toaq. Niki perbeda pendapat. Saq empat niki saq ittifaq aran surga saq empat niki kemben dengan hadis riwayatan isiq Imam Bukhari taoq sebut saq empat niki. Lamun empat saq murian masih araq perbedaan pendapat ulama. Jadi araq saq bebase, babul kaziminal ghaiz niki inaraq tegendiq siq babul haji. Araq base babul aiman itu naraq, laguq saq araq, araq babul walid. Pintu untuk orang yang berbakti kepada orang tuanya. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami termasuk dengan-dengan saq tepesilaq oleq salaq sekeq lawang niki, lamun bau saq oleq selapuq lawang. Sai niki dengan saq tepesilaq oleq selapuq lawang baruq? Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu saq mame. Lamun nine sai niki? Lamun dengan nine saq niki, al mar'atu idza shamat, idza shallat khamsaha wa shamat syahraha. Napi lain? Wa ata'at zaujaha qila laha udkhuli al jannata min ayyi babil jannati syi'ti. Au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Dengan ie niki lamun wah sembahyang lime waktu, puase bulan Ramadan, jagaq ruen kehormatan, taat ojok semamen, maka napi basen surge, silaq mbe-mbe lawang surge jalan tame. Maraq Abu Bakar As-Siddiq. Niki temoh dengan nine saq kejelaq peniki pade maraq Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Lamun pacu sembahyang saq lime waktu, kembeq niki sengaq dengan nine niki laun sekediq doang mele ndeq sembahyang. Araq dengan saq kembeq ndeq sembahyang, haid kunin. Minggu saq keduen kembeq sembahyang, haid kunin. Minggu ketelun haid, segerah aran haid-haid diriq. Sebulan-bulan kene haid-haid. Tetun memang sugul daraqn, laguq ndeq ie aran haid niki, ie pun perlu berajah. Laun lantaran lalo nyongkolan niki pire sembahyang. Oleq sendeqman Zohor wah tekol, tedempul. Tepernis. Putiq ruen leq julu jaoq niki. Maka-maka besalam, ya kan bereng imen sauni. Muen putiq, imen bereng. Berarti putiq niki putiq dempulan. Ie pun ndeq mele, ie sedaqan, ie uduq sembahyang dengan puase Ramadan, muq jagaq ruen kehormatan, ndeq girang beselingkuh, muq taat jok sememen, maka pade maraq Abu Bakar As-Siddiq, selapuq lawang surge pesilaq, silaq tame surge oleq napi-napi lawang saq mun